Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Cecilia Angelika dengan NIM 1514-6210-16 dari sesi 1 dekorasi kue. Pada kesempatan kali ini, saya akan membuat pewarna alami berbahan dasar wortel. Pewarna alami menggunakan wortel ini tidak menggunakan air, melainkan hanya wortel itu saja. Untuk alat, ada blender, lalu ada wadah, dan untuk penyaringnya saya menggunakan kain tahu. Lalu untuk bahannya, saya menggunakan wortel. Pembuatannya yang pertama, wortel dicuci dan direbus. Terus setelah wortelnya empuk, di blender tanpa menggunakan air. Karena tidak menggunakan air, jadi ini agak sulit untuk di blender. Jadi beberapa kali saya buka tutup blendernya, lalu saya aduk-aduk wortelnya supaya bisa lebih mudah untuk di blender. Lalu setelah beberapa kali diaduk, wortel jadi lebih mudah untuk di blender dan bisa terblender secara merata. Lalu setelah di blender dan wortelnya halus, disaring menggunakan kain tahu. Saat memeras, pastikan tangan sudah bersih. Lalu setelah diperas, dapat dipindahkan ke wadah. Setelah itu, ini bisa disimpan maupun langsung digunakan. Hasilnya seperti ini. Air wortel ini berwarna sangat oranye. Aromanya sangat wortel sekali. Untuk teksturnya, cair walaupun tidak ditambahkan air, namun warnanya ini sangat pekat. Untuk rasanya, manis seperti wortel. Sekian video pembuatan pewarna alami menggunakan wortel dari saya. Kurang lebih mohon maaf. Terima kasih.